lxir. Allah ibarek, mbeɛd ad tḥewṣeḍ. Ha? Ugelmim, nleḥqu-lu. Anda nruḥ a Amina sagi? Voilà. La tempête arrive, وحنا مازلنا في الطريق. Voilà, donc, aql-aɣ nesfed abrid n Ugelmim. Wala nesmuqan. Acu ɣ-d-iḥebsen? Acu ɣ-d-iḥebsen? Brouillard. Bon, telfet وين راهو أكلميم، وين راهي تيزي وزو. حاصل، aql-aɣ di tlemmast. Aql-aɣ di le centre, donc, ata tettwalim daki brouillard. Donc, ma yeḥbes, ad nkemmel, ma ulac, ata déjà di la caméra, ad tettwalim. À part ad twaliḍ zdat-k, même pas 1 mètre, mbeɛd ça y est. Je tourne, mais c'est comme si je bouge pas, puisque c'est la même image qui tourne. Wow. Voilà. Donc, aql-aɣ dagi, nṣef abrid ɣer Ugelmim. Malheureusement, donc, on a fait 10 pas vraiment le bon moment. Mais quand même, c'est une aventure, c'est un plaisir. Au lieu de rester caché derrière vos écrans à que faire j'aime. Voilà. Donc, yuli-d wagu. Ɣef tɣaltin dagi yuli-d ɣef iḍarren-iw. Espoir. Voilà. L'espoir. C'est l'espoir qui reste pour qu'on retourne chez nous. Tebbeɛ tuyau. Tuyau mačči تاع الغاز. Donc, wagi d tuyau n waman i d-iruḥen seg si Temda Ugelmim ar At Bubaddu, xedmen-t bénévole wat taddart. Donc, nihni ur ttxelliṣen ara aman, aman naturel seg udrar gratuitement. C'est un plaisir. Donc, nekkni akka aql-aɣ ass-agi neṭṭafar tuyau-agi bac ad naweḍ s At Bubaddu. Ad aɣ-d-fken xerṣum ad aɣ-d-fken iqaciren, je pense, un kemya abrid. Voilà. Donc, ad nɛeddi anga ad iɛeddi tuyau-agi, quelles que soient les conséquences, donc. C'est un peu trop dangereux. Ouais. C'est un peu trop dangereux. Waouh! ريح كيما راك أمين. مازال.